Nuko twemera ko amategeko abaho kandi afise intumbero. Twitavye isango twahawe na sentare, mugabo icadutangaje nuko abo tuburana ntibitavye, n'umushingwamanza wabo niho yarari, mugabo yashimye kuba mu bandi nk'abo baba baje kuraba gusa ibiriko biraba muri sentare. Ibyo rero twe tubona yuko ari umukino bariko baragira, kuko sentare mu guheraheza bavuze bati tubaha isango ryo mu kwezi kw'icenda, itariki nk'iyo bari bavuze mu kwezi kwa 11. Bisigura yuko nta shaka rihari ryo kudutunganiriza. Muri make, twebwe ibyo twashobora gukora twarabikoze, mugabo kubera yuko abo tuburana kumbure badashaka yuko urubanza rucika, kandi n'ababashigikiye nabo badashaka ko rucika, bashobora no gutanga n'amategeko aha na hariya. Ibintu biruko biri nyene. Iyo ariko aravuga ivy'amategeko, urubanza nkuru y'urushinze ni iminsi 30 kugira ngo rube rwacitse. Twarushinze tariki 26 z'ukwezi kwa gatatu umwaka uheze, tugira twinjire mu kwezi kwa gatatu k'uwundi mwaka, no ku mwaka wose urangiye. Bisigura ko amategeko kuyavuga ku munwa turayavuga, mugabo hageze kuyashira mu ngiro bica biba ibindi. Ivyo gukora wobikora ubikorana nande? Erega nyene imbugita wifashe ikirindi. Ubutungane si twebwe tubutegeka, twebwe tuzorindira. Ivyo ari byo byose, ukuri kuzotsinda ibinyoma. Ega amatora nihiganwa. None uyu munsi abitwa ko bazoja mu ihiganwa ari CNDD-FDD na basomambike yabo, ivyo wewe uvyita amatora? Dusaba Abarundi kubona yuko igihugu aho kigeze turakwiye kwikebuka, ko n'abatwara kino gihugu bari bakwiye guca bugufi, bakabona yuko igihugu kigeze habi, bakemera bakicarana nabo bose bafite icyo boterera, kugira ngo turabire hamwe igihugu cyacu twocyubaka gute, kugira ngo gishobore guha umwizero Abarundi, gishobore kuba n'umwizero n'amakungu.